والمسلمات. صلى الله رؤيا الشيخ محمد نافس بن إدريس البنجري وأصوله وفروعهم وذوي الحقوق عليه المشايخ وتلاميذه من الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا الآخرة. شيخنا لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. رضي الله عنا وعنكم شهدا. Kata Syekhuna Al-Allamah Maulana Asy-Syaikh Abu Dzarrah Al-Misri pada ketika tadrisnya Sidin Ma'ajar di dalam Masjidil Haram, ujar Sidin tiada harus, artinya kada boleh mengatakan kejahatan itu daripada Allah Ta'ala melainkan pada makom ta'lim jua. Intaha artinya punya belajaran supaya tahu boleh bahwasanya al khairu wa syarru minallah, kebaikan kejahatan semuanya dari Allah, taat dari Allah, maksiat ya Allah jua dari Sidin jua, iman dari Allah, kekufuran ia dari Allah jua. Tapi itu bicaranya pada waktu belajar dan mengajar. Adapun di kalangan umum atau secara zahir kita pakai adab. Adabnya itu nang baik-baik dari Allah, nang jahat-jahat dari diri kita atau nafsu kita. Itu adab nang Allah Ta'ala contohkan di dalam Al-Quran. Surat An-Nisa ayat 79. Ma asabaka min hasanatin faminallah wa ma asabaka min sayyiatin famin nafsik. Apa jua yang menimpa engkau daripada kebaikan dari Allah, apa jua yang menimpa engkau daripada kejahatan dari dirimu sendiri. Itu adabnya, hakikatnya semuanya dari Allah. Nah itu intaha, selesai. Dan kata Syekh Ibnu Hajar di dalam Syarah Arba'in ngaran kitab pada menerangkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam setengah doa iftitah, wasyarru laisa ilaik, artinya bermula kejahatan itu bukan ian daripada engkau ya Allah, padahal hakikatnya semuanya dari Allah. Kenapa jadi Nabi menyebutkan kejahatan bukan dari pian ya Allah? Adab, beradab kepada Allah, hakikatnya dari Allah juga, cuma bepandirnya beradab. Ta'aliman lil adabi innahu la yudhafu ilaihi ta'ala al-muhaqqarat kama la yuqalu ya khaliqal qiradati wal khanazir wa in kana khaliqa kulli syai'. Artinya kenapa jadi menyambat kayak itu? Karena mengajari bagi adab bahwasanya tiada harus, tiada patut disandarkan kepada Allah Ta'ala itu segala yang menghina akan dia, yang hina-hina. Seperti tiada patut disebutkan, tiada harus dikata Allah Ta'ala itu menjadikan anjing dan babi. Hakikatnya memang Allah yang menciptakan anjing dan babi, tapi jangan disambat wahai pencipta anjing dan babi, kada usah. Nah itu adab, itu adab.
Dan jika ada ia menjadikan tiap-tiap suatu sekalipun, walaupun semuanya Allah Ta'ala juga nang menjadikannya, tapi kita beradab nang bagus-bagus dari Allah, nang kada baik gawian seorang jua salah, seorang jua banyak dosa, seorang jua kada taat. Itu tah. Fanakunu bimufarradi idhafatin hakina qaulullah azza wa jalla. Intah artinya maka tiap-tiap menyandarkan perbuatan kepada itu karena menghikayatkan firman Allah Ta'ala jua intah. Jadi kalau kita misalnya seorang jua nang salah, aku jua pang nang salah, kita nang salah, nah itu karena beradab lawan Allah, tapi di hati tetap hakikatnya Allah juga nang matur semuanya Allah, nang mentakdirkan Allah, nang menentukan Allah, yang memutuskan Allah, yang menyambung Allah, semuanya Allah, yang menciptakan alam semesta Allah, termasuk napa nang kita gawi adalah ciptaan Allah juga. Dan lagi kata Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani qaddasallahu sirrah kepada syekhnya Sayyidi Ali Al-Khawas. Jadi Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani ini guru sidin Syekh Ali Al-Khawas. Syekh Ali Al-Khawas sama-sama wali berdua. Qultu li syekhina fama haqiqatul qasbil ladzi yaqulu bihil asy'ariyah. Jadi sidin betakun lawan guru sidin, apa hakikat usaha mengatakan dia oleh Imam Asy'ari itu? Jadi kan manusia ini ada usaha, ujar Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Allah yang menentukan, manusia ada usaha. Apa maksudnya usaha itu? Maka dijawab oleh Syekh Ali Al-Khawas, haqiqatuhu ta'alluqu iradatil mumkin bi fi'li ma fayujadul iktidarul ilahiyyu inda hadza ta'alluq fasammau bidzalika kasban lil mumkin bimana annahu kasbul intifa'i bih ba'da ihtiyaji ilaih. Artinya maka jawabnya dijawab oleh gurunya, nang dimaksud dengan ikhtiar tadi berusaha itu apa maksudnya? Bermula hakikat usaha itu yaitu terhubung taimbai iradat, keinginan mungkin makhluk dengan memperbuat barang perbuatan. Taimbai hendak makan, taimbai lawan makannya, taimbai lawan takdir Allah bahwasanya inya makan, maka diperoleh takdir ilahi pada ketika taimbai iradat itu, maka menamai mereka itu akan yang demikian itu usaha itu nang dianggap usaha padahal kada usaha bagi mungkin bagi makhluk, pada makna bahwasanya mau usahakan manfaat dengan dia karena inya handaknya itu taimbai lawan menggawi, taimbai lawan kejadiannya dengan dia itu. Kemudian daripada sudah berkehendak kepadanya, yakni berkehendak kepada takdir ilahi, jadi hendak makan, taimbai lawan makannya, taimbai dengan ketentuan Allah, fulan bin fulan pada jam itu, detik itu, menit itu inya makan. Nah itu nang disambat oleh ahli tauhid usaha, padahal lain usaha. Kalau usaha itu kan mengambil manfaat atau menolak madarat, ini kada ada kuasa inya mengambil manfaat. Manusia ini kada ada kuasa.
mengambil manfaat kada kuasa, menolak akan madarat kada kuasa. Yang kuasa Allah, yang memberikan manfaat Allah, nang menolak akan madarat Allah. Cuma takdir ketentuan Allah tak imbai lawan handak yang Allah ciptakan di hatinya. Allah menciptakan handak di hati manusia makan, lalu ditakdirkan, ditentukan inya bergerak, mengambil nasi, menjumput iwak, ya kalalah, lalu menyuap. Itu ketentuan Allah semuanyaan. Sampai kanyangnya itu pun ketentuan Allah juga. Karena tak imbai lawan kehendaknya itu disebut itu usaha. Hakikatnya kada ada usaha sama sekali. Jadi bilanya ada orang yang berpendapat Allah menitipkan kekuatan kepada manusia, dengan kekuatan itunya kawainya bergerak, kawainya mengangkat tangan, mengangkat batis berjalan. Nah itu luput. Itu yang disebut oleh nang sebelumnya kita pelajaran sebelumnya, yaitu ada dinding antara dia dengan Allah, ada hijab masih belum terbuka. Nah jadi nang terbuka akan dia hijab, jelas bahwasanya semuanya itu Allah juga. Adapun manusia ini tempat ngarannya aja, ngarannya inya bepandir, ngarannya inya makan minum, ngarannya inya sembahyang. Hakikat nang menentukan sembahyangnya Allah, nang menggerakkan Allah, nang disembah Allah semuanya. Nah itu ahlul kasfi, orang-orang nang kasyaf, ujar Imam Abdul Wahab Asy'arani dalam pelajaran yang sebelumnya sudah kita pelajari. Dengan kita mengetahui ini, apakah kita kasyaf? Kada. Ini kan cuma teori, ini kan cuma pelajaran. Tapi kita tahu bahwasanya ahlul kasyaf tuh kayak ini perhatiannya, orang nang asy'ariyah kayak ini perhatiannya, jabariyah kayak ini, qadariyah kayak ini. Tahu, sudahlah kita mengamalkan. Apa cara mengamalkan? Mengamalkan dan untingannya itu muraqabah, musyahadah, selalu ingat, selalu mengetahui, selalu memandang, selalu ta'aluk dengan Allah Ta'ala, yang menyebabkan selalu taat, jauh daripada maksiat, ikhlas dalam beramal. Itu anunya, hasilnya pelajaran kita nih. Jadi jangan kena sudah belajar durun nafis lawan guru, ujar guru bilanya berkeyakinan ka ini termasuk ahlu kasyaf. Jadi sudah termasuk tingkatan nomor 4 nang paling tinggi. Berarti kita ini berataan wali, berataan nayam luputam. Nah ini cuma pelajaran, ini untuk mendekatkan pemahaman. Amalnya napa? Amalnya misraakan, ingatakan, jangan kalupanan, sandarkan dan julung semuanyaan kepada Allah Ta'ala. Jangan merasa gawi seorang, jangan merasa bisi ilmu seorang, nang bisi ilmu nang hakikat nang bisi ilmu Allah, hakikat nang bisi harta kekayaan Allah, hakikat nang bisi kekuasaan Allah. Kada boleh merasa kuasa, merasa sugih, merasa alim, kada boleh. Nah menghilangkan rasa itu amalnya. Lalu terus ingat lawan Allah, terus melihat Allah. Nah melihat Allah, melihat apa saja, yakin itu adalah gawian Allah. Melihat segala makhluk, ingat lawan penciptanya, yaitu Allah. Kemudian apapun kejadian, ingat nang menggawi itu semuanyaan Allah, walaupun nang kada baik. Jadi orang nang terpandang akan syariat, bila melihat orang maksiat sarikan.
Tapi orang yang terpandang akan hakikat melihat orang maksiat memaklumi kada kawainya hamba jua Allah jua nang manggerakakan jadi memaklumi. Tapi memakluminya itu di hati, zahirnya tetap inya menegakkan hukum. Jadi ingat lawan Allah, selalu menyebut Allah, selalu mendengar dengan Allah, melihat dengan Allah, nang dilihatnya Allah. Nah itu karena terakhirnya itu nang dilihatnya Allah. Karena apa? Melihat makhluk itu kan cuma perantaranya saja. Nang penting adalah penciptanya siapa? Allah. Jadi semuanya nang dilihatnya Allah. Itu karena pandirannya toh dihilangkan makhluknya, dihilangkan syuhudul kasrah fi wahdah, tinggal wahdahnya aja lagi, tinggal satu aja lagi, esanya Tuhan Allah Ta'ala tadi itu aja lagi. Kada lagi melihat makhluk, tapi perantaranya makhluk tadi asal muasalnya melihat makhluk, ingat lawan Tuhannya sampai akhirnya melihat Allah. Ya nang jar Syekh Abu Bakar bin Salim, tiada terjadi sesuatu kecuali aku melihat Allah sebelumnya, tatkala terjadi dan setelah terjadi. Artinya sampak banget sih Den. Tapi ingatnya itu bukan sekedar ingat di otak, ingat zahir dan batin. Artinya ingat zahir dan batin, matanya ingat kepada Allah dengan tidak melihat memandang yang haram. Kalau misalnya matanya memandang yang haram, ngaramput pada ingat lawan Allah tuh ngaramput. Karena apa? Zahirnya berbeda dengan batinnya dan hakikatnya. Nah di situ dituntut kita untuk sembahyangnya bujur. Mustahil orang itu khusyuk kalau sembahyangnya itu bergarak-garak benar. Jadi nangarannya khusyuk, badiam anggota tubuhnya tenang, kadang kipoh, kadang bagaru ke sana kemari, ya kalau kadang melihat ke atas ke bawah sembahyang. Nah itu kan zahirnya, jawabannya bilanya khusyuk berdiam anggota tubuhnya, bilanya inya bujur-bujur muraqabah musyahadah ingat lawan Allah, maka taatlah anggota tubuhnya dan jauh daripada maksiat. Jadi jangan diputar balikkan fakta. Ya Allah, mengaku muraqabah, mengaku ingat, tapi sekalinya apa? Menghantam orang, mendustai orang, menipu orang, kemudian dan lain sebagainya. Itu kada ingat Allah Ta'ala kadanya itu. Jadi tandanya orang nang betul-betul misra, betul-betul zikir, betul-betul musyahadah muraqabah, anggota tubuhnya jauh daripada maksiat dan dihiasi dengan taat dan ibadat dan akhlak yang mulia. Itu tandanya. Jadi pas zahir dan batin. Jadi bila zahir dan batinnya itu pas sudah, dan itu apakah makom itu dirasakan? Wah makom wali kada, inya kada semunyaan orang merasa, kada semunyaan orang nang makomnya tinggi di hadapan Allah itu taunya itu punya makom. Jadi jangan juga karena tabawa pengrasa, tabawa pengrasa, parasa sudah seorang taat ya kalau akhlak bagus kada depan orang tak petapaut lawan seorang ya kalau sebabnya. Nah sekalinya napa kesalahannya masih memandang gitu seorang, kada memandang itu adalah fadlullah karunia Allah Ta'ala, lalu kada dapat napa-napa, parasa harat sekalinya luput. Parasa ya kalau lah, parasa begigi sekalinya haro rumpung. Nah jangan tak bawa pengrasa. Jadi pengrasa itu buang jauh-jauh, rasakanlah dan akuilah, ingatkanlah dalam dirimu akan hinamu, akan kejimu, akan rendahmu, akan banyaknya kesalahanmu. Tapi dalam zahirnya jangan menggawi kesalahan dan hiasi dengan ketaatan kepada Allah Ta'ala. Nah itu kata kau dilepas jadi zahir dan batin. Kada boleh orang belajar tauhid lalu mengetahui semuanyaan dari Allah, takdir Allah jua,
yang berlaku manusia kada memberi bekas, usahanya itu cuma teimbai kehendak nang diciptakan Allah dalam dirinya saja. Oleh karena itu salah kita yang melakukan apa-apa dari Allah Ta'ala juga, lalu akhirnya maksiat jadi ya Allah, sembahyang parai dan luput cara memandangnya, luput. Jadi Syekh Muhyiddin Ibn Arabi ujar sidin, tatkala aku mengetahui hakikat bahwasanya semuanya dari Allah, sampai bagaretek hati pun dari Allah, semuanya dari Allah, aku takut kepadanya. Kalau pindah aku sangka ini baik malah kada baik. Nah kayak itu perhatian orang yang dapat petunjuk Allah, bukan menambah inya itu manja akhirnya melanggar, tapi tambah hati-hati kalau pindah tersalah aku, tambah takutan lawan Allah Ta'ala. Nah itu manizdada ilman tadi, orang nang bertambah ilmu bertambah petunjuknya. Sebenarnya punya bertambah ilmu tapi soalnya tambah nakal, nah itu salah. Ujar Nabi, manizdada ilman walam yazdad hudan lam yazdad minallah illa bu'dan. Barang siapa yang bertambah ilmu kada bertambah petunjuknya, gawiannya malah menyarik, mbah tahu hukum, mbah tahu hakikat, malah akhirnya luput ambilannya. Itu tiadalah bertambah dari Allah kecuali tambah jauh. Nah itu yang kita hati-hati. Makanya belajar itu harus dengan guru-guru yang bersambung sanad mereka itu sampai kepada Rasulullah. Ujar Sayyidina Malik bin Anas, Imam Malik, as-sanadudin fanzuru aman ta'khuduna dinakum. Sanad itu agama, maka bala lihat dari siapa kalian mengambil agama. Mengambil dari orang nang mengamalkan akan agama, jangan mengambil dari orang nang merusak akan agama. Naudzubillah. Ya ada orang nang alim-alim malah tambah alim, malah tambah merusaknya. Jadi bilanya ditagur karena bokade ini semuanya hakikatnya Allah Ta'ala juga. Nah iya gitu. Iya nang di zaman Bahari dalam Sayyidina Ali, Sayyidina Umar bin Khattab ada juga yang kayak itu. Sampat ada di zaman Sayyidina Umar, sebelumnya di zaman Sayyidina Abu Bakar ada, di zaman Nabi kada ada. Di zaman Sayyidina Umar ada orang nang berbuat kejahatan, kemudian dia ini kan takdir Allah Ta'ala juga, ditampar sidin. Nah ini takdir Allah Ta'ala juga sidin, ya Allah. Kada boleh sarikan nih kamu, kada kawa kayak itu, kada boleh. Wa sami'tuhu kepada takdirillahi. Jadi imbai handak nang ada dalam hati, dan itu pun ciptaan Allah Ta'ala juga, dengan gawi dan kelakuan diri yang dicipta oleh Allah Ta'ala juga. Itu nang disebut usaha oleh kaum Asy'ariyah, padahal kada ada sama sekali usaha di dalamnya, kada ada. Hakikatnya Allah Ta'ala berdataan semuanya. Wa sami'tuhu marratan ukhra yaqul yajibu 'al 'abdi an ya'lam annahu la athara li makhluqin fi fi'li syai'in min haitsu at-taqwin wa innama lahul hukmu fihi faqad fafham fa inna ghaliban nas la yufarriq bainal hukmi wal athar. Artinya ujar Syekh Abdul Wahab Asy'arani, dan lagi kata Syekh Abdul Wahab Asy'arani qaddasallahu sirrah, telah aku dengar akan dia, yakni Sayyidi Ali Al-Khawas, guru Sidin radhiyallahu anhu, sekali yang lainnya pada suatu saat berkata, ia wajib atas hamba itu bahwa mengetahui akan bahwasanya tiada memberi bekas sekali-kali bagi makhluk pada memperbuat suatu pada sekira-kira takwin. Jadi makhluk itu kada kawa sama sekali memberi bekas, kada kawa menggawi apa aja, kada kawa. Hanya saja baginya hukum juga dalamnya fakot, karena gawian itu zahirnya dari dirinya, maka dihukumi inya itu nang menggawi, padahal kada inya, karena inya nang menampar lalu inya nang dihukum, ya kah? Karena inya nang menampar, karena inya nang minum khamar lalu inya dihukum, padahal inya ini semuanyaan katuyukan daripada gawian Allah. Semuanyaan cuma kada boleh kita membangsakan nang kada baik kepada Allah karena adab. Selesai, itu aja sudah.
Jadi kada kaum apa-apa kita, kada kaum apa-apa. Iya ujar Sayyidina Umar, halil amru unfun am mubtadaun, halil amru unfun ya Rasulullah, idan natakil. Apakah ini sudah tuntung semuanya aneh, Allah Ta'ala matur semuanya sudah, kada perlu kita begawe, tawakal ya sudah ada ketentuannya, mau masuk surga, mau masuk neraka. Nabi tersenyum, ujar Nabi, la, bukankah itu caranya wahai Umar, walakin i'malu fakullun muyassarun lima khuliqalah, akan tetapi bagawi bujur-bujur, ujar Nabi, masing-masing kena bergantung akan gawiannya. Artinya Sayyidina Umar bertakun tentang hakikat, Nabi menjawab tentang syariat. Jadi takunannya takunan hakikat, jawaban Nabi jawaban syariat, karena Nabi itu menasih kepada seluruh umat. Jadi hakikat kita yakin seyakin-yakinnya semuanya dari Allah, tapi zahirnya tetap kita menggawi syariat, karena dengan itulah, dengan syariat itulah diutus Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah itu nang bujur. Jadi jangan sampai ditinggalkan syariat itu. Maka fahamkan olehmu, karena bahwasanya kebanyakan manusia tiada dapat membedakan ia antara hukum dan asar, antara hukum dan bekas itu. Qala wa aidan wa idahu dzalika wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala fahamkan kita akan ilmu agama dan dimudahkan dalam mengamalkannya zahir batin dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما، لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.